ya news. Yes. Kana ũkwĩsa kwĩthĩa mũũningane maũvoo mũkusĩte ngalĩko ĩmwe, ũninganae maũvoo ala ma ũkweli. Na mũkwendea mũkũna kĩkwĩsa kwĩthĩa andũ maitũ ala me kũla mashinani nĩmethukĩĩsyaa TV na retio mũno. Na nũseo tũmaninga ũvoo wa ũkweli. Yes. Na kĩu nĩ kya vata mũno. Asante. Na ĩndĩ nĩ rare mũno kwĩsa ona mũndũ mũno wĩ nthĩnĩ wa mwanya waku aiweta kĩu, aingĩ makothaa kwasya, "Aye, mũinyu mwekeaa ngalĩko ĩyaĩ, ngalĩko ĩyaĩ." Lakini ithyĩ twĩkĩthyaa kana twakũna vau katĩ, twĩkwekea ngalĩko ĩmwe kana ĩla ĩngĩ. Tũwetaa ũw'o ũndũ waumĩla. Etha nĩ speaker nĩ weka kĩndũ kwake eona kĩ kĩseo, na methonĩ ma ene nthĩ nĩ kĩthũku, kana vice versa. Nĩ twĩkaa ũweta. Yes. Tũwetaa ũndũ vailye. Kenyu kũweta. Ĩĩ. Karibu sana, my brother. Nĩ mũvea mũno. Ĩndĩ nĩenda twambĩĩe ĩmwe kwa ĩmwe. O tondũ nĩ naweta, nĩ kana mbunge nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa kaunti sitũ. Nĩw'o, nĩw'o. Na nĩwe mũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Na yu nĩenda twambĩĩe vau kĩ kya leadership mũno ya ala ngalĩko ya ala aingĩ. O tondũ naweta nĩ kana ene nthĩ, ve ala mekwasya, ĩndĩ nĩ kyaũ kĩendee? Ano nĩmeasya nithyĩ atongoi, angĩ measya nithyĩ atongoi. Ngusanĩsyo isu siendee nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Kya mbee, kyama kya Wiper nĩkĩnatangasie kũvĩndũa ũtongoi. Na ndĩthukĩĩsya mũtongoi wa ĩ kyama, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, kyathĩnĩ kĩmwe ngalĩko sya vaya Kitui West, nũneethĩiwe aiweta kana wendi wa kyama nũseo ũkaatĩĩwa nĩ kwonany'a kana ũtongoi ũla ũnanyuviwe nĩ taw'o ũkwendekethw'a mũno nĩ kyama nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Kevin Kinengo, ta ũtongoesye ta speaker. Nĩ kyaũ kĩendee na nĩkĩ we mwene ta speaker ũtanesa kũ recognize kana kũtambũa ũtongoi ũsu mweũ? Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno, mwana mwaitũ Erastus. Mbĩtĩkĩlye nĩsũngĩe ĩkũlyo yaku nĩkĩĩte ngovia ilĩ. Namba kwĩkĩa ngovia ya speaker, nĩsyoke nĩkĩe ngovia ya mwanachama wa Wiper, yes, kana nĩsũngĩe ĩkũlyo yaku. Nĩ ĩkũlyo ĩseo mũno. Okay. Tananzĩe kwa kwĩkĩa ngovia ya speaker. Katika ũtongoi wa mbunge, speaker nĩwe ethĩawa mũtongoi wa mbunge. Na asakũawa nĩ ma MCA. Na pia ma MCA nĩmasakũaa deputy speaker kwĩthĩa mũnini wa speaker mũthenya ũla maya kĩthitũ. Na pia syama ila syĩ vu mbungenĩ, kĩama kĩla kĩna ma MCA mengĩ, kana ĩla coalition ĩna ma MCA mengĩ, nĩtw'ĩkaa ĩla ĩtawa majority party kana majority coalition, kana ala aingĩ, asu nĩmasakũaa ũtongoi woo. Ũkwĩsa kwĩthwa vena majority leader, kana mũnene wa ala aingĩ, kwĩna majority whip, kana mũkũni wa mũsalisa wa ala aingĩ na mũnini wake, na mũnene wa ala aingĩ ethĩawa pia na mũnini wake. Kĩama kĩla kyaatĩĩe, kana coalition ĩla yaatĩĩe kwa numbers, Kitui Wiper nĩmyo kĩama kĩla kĩna ma MCA mengĩ. Ĩna ma MCA 25. Kĩla kĩama kĩatĩĩe nĩ NARC, kĩna ma MCA 12. Nayo kĩkwĩtwa minority party kana, yes, yes, kĩama kĩla kĩna anini. Ti aĩ na ala anini vyũ. Yani minority imaanisya yu nĩ ala me katika opposition. Itakwĩtwa Kitui NARC nĩmyo minority party, yes, na ĩna ĩ mũnene woo na mũnini wake, mũkũni wa mũsalisa woo na mũnini wake. Yes, yes. Na ĩla twalikie mbunge ta ma MCA na mathi masakũana, masakũana nĩmaandĩkĩaa speaker. Mamũandĩkĩaa kana ũũ nĩwe ũtongoi witũ, na aingĩ pia ethĩwa Wiper makwandĩka ũũ nĩwe ũtongoi witũ, na speaker o confirm kĩu. Yes. Ĩkwĩsa kwĩthwa nĩwe ĩla mbunge ĩkwanzĩa. Lakini mbunge yanzĩa, wĩsĩ kĩu twakũna, twaya kĩthitũ, twalika mbunge, yu mendaa makwĩkala nzĩ, makwandĩka valũa, na ngwetewe valũa ĩsu ngwĩwa tũ propose ano nĩ mwatongoi maitũ. Yes. Wona mamina na kũlika, kwĩ mwĩao wa kumya andũ ũtongoinĩ. Kwĩ mwĩao wa kumya speaker ũtongoinĩ, ĩthĩawa wĩvo, County Governments Amendment Act, yes, 2020, Article 11A, vuvo wĩthĩawa na mwĩao wa kumya speaker. Kwĩ mwĩao pia wa kumya deputy speaker ũtongoinĩ. Kwĩ mwĩao wa kumya atongoi aa ma syama mbunge. Yes. Katika Kitui, mbunge syonthe sitongoeswa nĩ kĩla tũkĩtaa standing orders, yes, kana mĩao ya mbunge. Na mĩao ĩsu na mbunge mekalie nzĩ mamĩsovya. Wĩsĩ kwĩthwa nĩmasovya ĩ, tũkaoperate ata, yani nĩ katiba ka mbunge. Ũkw'o kĩla vandũ ve katiba kavo. Nĩw'o. Nzĩ ya Kenya twĩ katiba kaitũ. Pia ve katiba ka syama tofauti tofauti. Yeah, yeah, yeah. Na pia mbunge pia, anambunge nĩmekalile nthĩ na maseũvya katiba koo ketawa standing orders. Na standing orders itũ sya Kitui nĩsinenganĩte tũkathũkũma ata ithyĩ kwa ithyĩ. Then committees ikathũkũma ata. Then ũtongoi wa mbunge ũkalika ata na ũkauma ata, wĩse kwĩthĩa nĩkwĩthĩa na mũuo. Standing orders ithĩaa sya kwenda kĩla tũkĩtaa mũuo na ngwatano, ya, wĩse kwĩthĩa vena order katika ũthũkũmi wa mbunge. Vena mvurugano, andũ nĩmesĩ kĩ mele kwĩka. Na katika standing orders ya mbunge ya Kitui, standing order number 15, nĩnenganae ũndũ kĩama kya ala aingĩ kana kya ala anini mele kũsakũa atongoi moo na maumaumya. Ũyu, kĩla kĩendee nĩ kĩama kya Wiper, amwe moo makwenda kumya ala me kĩvĩlanĩ. No standing orders nĩ very clear. Mũndũ, ĩtha nĩ ũtongoi ũkaumwa ata. Ũkĩtuma ũkwona inokie timu ĩmwe ya Mheshimiwa Ngoima, MCA wa Kitui Township, na Mheshimiwa Kyuso, etwa Mheshimiwa Munyoki Mwenzi. Maoka mekala nthĩ maandĩka valũa na resolution, makwasi makumya Majority Leader Harrison Maluki na Majority Whip Boniface Katula kuma ivĩlanĩ. Na masya Ngoima nĩwatw'ĩka Majority Whip woo, na ambandĩkĩa valũa. Ambandĩkĩa valũa namũsũngĩa. Na wĩsĩ ũtanamba ũivaasa, Mheshimiwa, nĩmo manaandĩkie kana nĩ kyama nĩkyo kĩnaandĩkie? Nĩmo manaandĩkie valũa. Ti kyama, kyama. Kyama kyaandĩka valũa. Kĩla nonie, kĩnaleta idea kyama. Nonie valũa ĩno Mheshimiwa Ngoima aandĩkĩte, nonie Secretary General wa Wiper amũsũngĩa, ĩkwĩtha kyama kĩe copied, kai kya wĩthĩo nĩkĩekĩtwe CC. CC. Nũkwona? Amũsũngĩa amwĩa tũkwatie valũa waku, ũla nĩ mũsakũie Ngoima tawe Majority Whip na Mheshimiwa Munyoki Mwenzi tawe Majority Leader, na tũmwish all the best. Na yu andũ mengĩ menie kwasya ũsu nĩ uamuzi wa kĩama. Kĩama Secretary General, kana ũla ũneeneaa kĩama kya Wiper, akĩtie kũconfirm kana ũkwatie valũa ĩsu, na amawishi ũthũkũmi mũseo. Ũsu ndwaĩ mwĩao wa kĩama. Kũ mwĩao yaatĩĩwa nthĩnĩ wa ĩseso ĩsu. Ĩĩ, nĩ kwĩsa kwĩthĩa ti kĩama, wĩsĩ katika standing orders sya Kitui, Bwana Erastus, nenda andũ maitũ mamanye kana ti kĩama kĩwetaa majority leader nũũ na majority whip nũũ, ti kĩama. Nĩ ma MCA ma kĩama kĩu mo mekalaa nthĩ, maosa kwana, na ve majority whip e vau, akwandĩka valũa kwa speaker. Ta ve ũla yaĩ mũnini wa ala aingĩ, deputy majority leader, ve ĩvinda aumĩtw'e. Erastus Mbuno. Erastus Mbuno. Mekala nthĩ ma MCA ma Wiper Kitui monthe, na masakũana, na maamũa kũmumya, na whip ambandĩkĩa, na nathi mbunge na confirm. Isu nĩmyo procedure. Ti kĩama kĩandĩkaa valũa ĩkwakya twenda ũno, kana twenda ũno, nĩkwĩtha ona oyu kĩama ve valũa kĩambandĩkĩa. Kĩama kĩakĩtie, Secretary General akĩtie kũsũngĩa Mheshimiwa Ngoima. O mwĩnonie valũa yaku, na nĩkũtakĩa wĩa mũseo. Nũkwona? Ũkĩtuma ũkwona, yu nyie ta speaker, nakwa nzũngĩa ta speaker na pia ta mwanachama Wiper. Nyie ta speaker, ĩla nakwatie valũa ya Mheshimiwa Ngoima, ikwĩtha nĩ MCA wakwa wa mbunge ya Kitui. E na right syonthe speaker wake amũsũngĩe. Ĩla namyosie namĩsisya, neethĩa menatĩĩa procedure. Procedure ya mbee nĩ ĩva? Procedure ya mbee kumya kana kũalyũla ũtongoi wa majority party than Wiper, nele kũandĩkwa nĩ majority chief whip, kana mũnini wake, nĩwaĩle kũmbandĩkĩa. Ombĩ twĩkalie nthĩ na tũamũa, aĩ mo tũkwĩkĩa. Ĩsu nĩyo procedure ya mbee. Procedure ya kelĩ, ĩthĩa menda kũchenji ũtongoi, waĩle kwĩthĩa maninganie, mekalie nthĩ, na mekala nthĩ, mao resolve, makwasya itwaumya ano. Mamina kĩu, mao nĩ communicate makwasya itwaumya Katula na Maluki twamaumya. Na mao nĩ communicate. Then I confirm that mbunge ngwasya kĩama kya Wiper ikyumisye atongoi ano kwĩthĩa nĩmo mongamĩe kĩama. Then after that, tũkwĩthĩa na notice ya around 14 days, notice ya uchaguzi. Mekale nthĩ, masakũane, alafu masakũana, meninge masakũie ũũ. Na ngwandĩkĩwa, ũyu nele, as per our standing orders, ũlele kũmbandĩkĩa nĩ majority chief whip kana mũnini wake. Kĩu kĩekĩka. Mo mendie mekala nthĩ andũ maasya andũ 13, mekala nthĩ, maandĩka valũa. Nyie ĩ valũa nakwatie photocopy sya saii, ndyakwata original. Ndiĩsĩ original matwae ũ. Ũkwĩsa kwĩtha ĩthĩ mekalie nthĩ. Na ĩthĩ atongoi asu nĩmakwenda kũweta ũkweli. Na nĩw'o menda kũthi kotinĩ, nĩmathi. Tũkethĩa namo kotinĩ. Matũtavye ĩ. Maendie mekala nthĩ. Maandĩka valũa. Matachi photocopy ya saii sitakweleka. Na kwĩ angĩ moo manendie masya saii isu ti syo. Mathi mekala nthĩ matachi photocopy. Yu ĩ, ũtwaĩa speaker photocopy ata ya saii? Original ĩva? Ikwĩthĩa katika mĩao itũ ya mbunge, mwĩkala nthĩ, mũkũme mũndũ mwasakũa ũngĩ. Vete kwĩthĩa ve notice ya imwekala nthĩ nĩ mũumye. Mwamina kĩu, mwĩkale nthĩ mũsakũane. Okay. Kĩu maatĩĩa. Yu kwĩsa kwĩthĩa as per our standing orders, nyie ta speaker. Yes. Ndiĩsa kũconfirm mawalyũku asu. Mathi mekale nthĩ, maatĩĩe sheria sya mbunge, na sheria sya Kenya. Kwĩsa kwĩthĩa, Erastus, wasikya katiba ka Kenya, article 38, ĩtwa the right, political rights. Kĩla Mũkenya ena aki ya kwĩthĩa mwanachama wa kĩama o kyonthe. Yes. Na aki syake syaĩle kũsũvĩwa. Ti andũ mokĩle ũu makye suo, ndwĩ vaati Erastus no tũkũa, mĩao yaĩle kũatĩĩwa. Okay. Nũkwona? Ĩĩ. Ĩkĩu nakũna ta speaker. Yes. Nathi ta mwanachama wa Wiper. Ve katiba ka Wiper kevo. Na nyie nĩkesĩ mũno katiba ka Wiper. Na nyie na actually wĩ lawyer. Na nĩ wakili. Yes. Nũkwona? Na nĩ mwanachama wa Wiper. Ngwasya pia atongoi ano ma MCA ma kĩama kya Wiper mena atĩĩa katiba kaitũ ka Wiper. Ĩthĩa ve ngusanĩsyo syĩ vandũ, katiba ka Wiper nĩkasyaa vethĩe na mediation. Nũkwona? Kana kũneenania. Yes. Na kĩu no majaribie, kwĩsa kwĩthĩa secretary general wa kĩama nĩwetie members ovisinĩ wa kĩama, mekala nthĩ, na maneena. Na katika nzama ĩsu, nĩwameie nũkũtwaa maũndũ asu katika ĩla yĩtawa National Executive Council, kana NEC, NEC ya kĩama, kana NEC ĩ make decision. Na Erastus, ngoja nyie ta wakili, kĩama kĩmekĩa decision, kana kĩama kiumasya uamuzi kwĩsĩla kwa nzama ĩsu yĩtawa National Executive Council. Ĩsu nĩmyo ĩmekĩa uamuzi wa kĩama. Na yamekĩa uamuzi wa kĩama, Secretary General wa kĩama kana mũandĩki mũnene wa kĩama nĩwe okĩlaa osoma uamuzi wa kĩama. Katika maũndũ aa ma kumya majority leader na majority whip kuma ivĩlanĩ, kĩama ve uamuzi kyaumya. Vaiĩ. Nũkwona? Ĩkwĩthĩa mathi mekala nthĩ mew'e NEC nĩkũkomana na ĩkaumya uamuzi. Na andũ meke kũlikya party leader witũ wa kĩama kya Wiper kaũnĩ ũte vala wĩ. Nĩkwĩsa kwĩthĩa asu makwenda kũkita mose ivĩla, menie kũlikya party leader kw'o, kwanzĩa kwakya ano, a Katũla, a Malũkĩ, maũninge party leader ndaya, namo nĩmo matoninge katiba ka kĩama ndaya. Asu makwenda kweta kaũ ũsu. Na kĩla party leader ananeenie vano kwa Mũtonga, yes, Kĩthumula, anaisye uamuzi wa kĩama ũningwe ndaya. Yes. Nũkwona? Na uamuzi wa kĩama katika maũndũ aa mendee ndũnamba kuma. Nũkwona? Ĩ, nũndũ wasya ĩla valũa yaumĩte kyamanĩ, yekĩte, Shakila yekĩte ũsũngĩa. Valũa ĩsu nyie ndiandĩkĩtwe ta speaker. Ĩ, ndwaandĩkĩwa. Nũkwona? Na ũketha nendaa kũandĩkwa ta memba wa kĩama kya Wiper. No memba andĩkĩtwe memba wa kĩama kya Wiper. Kwa nyie Kĩnengo. Kĩnengo akatĩsya. Yu twaumya ũsipika kando. Yu nyie ta Kĩnengo nĩ memba wa kĩama kya Wiper. Nũkwona? No membĩe memba witũ ĩ. Twona ona, nona, nona. Nĩkwĩthĩ ngũkwĩa, ve uamuzi wa kĩama ũtaaningwa ndaya. Okay. Uamuzi wa kĩama ũseũvasw'a nĩ National Executive Council. NEC. NEC. Nũkwona? Na Secretary General aisye, mamina kũkomana na nguthu isu syonthe, aisye tũkwĩkala nthĩ ta NEC, tumye uamuzi wa kĩama. So nĩkũlya nĩ uamuzi wa kĩama ĩvo tũnaningwa ndaya. Nũkwona? O wende na ũsũngĩa. Wende na ũsũngĩa. Kũ ũtonaasya nĩ kyaũ, ita wĩ speaker mbungenĩ ya Kitui, ũtonaasya nĩ kyaũ kyothothee maũndũ aa onthe, nguluvu ĩmwe kwasya nithyĩ atongoi ma, nĩtwenda kumya ala manevo. Nĩ kyaũ mũno kĩsukumĩte kĩ kĩendee? Yu ta ndũnge, nĩtũnge ngovia ya speaker yu. Ũkwona nambĩte kumya na yu tũngĩa speaker, yes. Ta nzioke kwĩtha speaker yu. Nyie ndonya kwakya ta speaker, asyaĩĩsya maitũ, nĩna wĩa mũnene mũno wa kũete ngwatano katika mbunge. Na nyie ĩla natw'ĩkie speaker, ndyasya ũũ nĩ wa Wiper, ũũ nĩ wa NARC, ũũ nĩ wa Jubilee, ũũ nĩ wa UDA, ũũ nĩ wa Independent, namosie monthe ta anamemba makwa ma mbunge ya Kitui. Timu ĩĩ ya Wiper nĩmyo ĩla nene mbunge. Na ila ngusanĩsyo neew'aa menasyo. Wĩsĩ katika mbunge kwĩthĩa na maũndũ ila twĩtaa committees. Ũkwĩsa kwĩthĩa maybe vena ngusanĩsyo vo, nũndũ imaamũie kũthũkũma na andũ ma independent small parties. Andũ angĩ wĩsĩ kwĩthĩa maanĩwa. Nũkwona? Na pia ve mũswada ũngĩ ũmĩte na nzama ya committee ĩtawa ya powers. Yes. Wĩsĩ kwĩthĩa MCA wa Kĩvũ nĩwamba kũũngama vanini katika ikao sya mbunge. Nũkwona? Yu wĩsĩ kwĩthĩa vena ngusanĩsyo. Na ngusanĩsyo syendee kwatw'ĩka yu aũme ano mevo majority leader, majority whip, moneka moretia interest ya andũ angĩ maamũa kũmaumya. Nũkwona? Na maamũa kũmaumya wĩsĩ kwĩthĩa katika maũndũ masavu mo ita me divided. Yu kwĩsa kwĩthĩa yu mo makĩta kwasya ano ita maosavu interest sitũ, tũmaumya. Nũkwona? Kwĩsa kwĩthĩa yu vena ngusanĩsyo isu. Okay. So, kwa ũkuvĩ nĩ siasa. Wĩsĩ na interest. Na interest. Mbunge nĩ nyũmba ya siasa. Wĩũkĩtĩe wose kĩno, wĩũkĩtĩe wose kĩno. Ũkĩtĩ watw'ĩkie mwanasiasa. Mwanasiasa wĩa wake nĩ kũkitĩa interest yake na andũ make. Nũkwona? Na nyie ngwasya, wendi wakwa nĩ tũthũkũme ithyonthe, vate kwasya nĩ wa independent, nĩ wa Wiper, nĩ wa na kĩndũ kya mũthemba ũsu. Lakini twalika siasa nĩ Erastus. Kwĩthwa nakwa nĩ mwanasiasa. Yu kũũtw'ĩka yu ũtongoi ũla wĩvo wa Wiper, labda ita ala makwa ma accuse makwasya nĩ ma compromise nĩ naka, nĩmejĩsĩ nĩmeka ata. Angĩ mokengana, makwanzĩa kwasya ũtongoi ũla wĩvo nũkinyangĩa mĩswada ya ngavana. Na ũsu nĩ ũvũngũ. Nũkwona? Kwĩsa kwĩthĩa mbunge yitũ yonthe, ve mũswada twawete mbunge te ũla mũswada twakũnie wa kũsakũa mawaziri. Wĩ weka, ũsu no ũla mũswada weĩ na ngusanĩsyo. Ĩĩ. Mĩswada ĩsu ĩngĩ yonthe ya mbunge ya Kitui yonthe ĩvĩtaa karibu 100 kwa over 100. Na yoka, yes, tũmĩvĩtũkĩthya. Ĩĩ. Wĩsa kwĩthĩa kwĩ andũ maũtũmĩa ũvũngũ na kũvũana. Ũũ nĩweekie atĩ ta kũve ĩvinda navo akina impeachwa. Ĩĩ. Kwĩtwa yu speaker nĩwalikie UDA. Oyu masya inalikie NARC. Ũkwa, no nĩthũkũmana ma MCA ma UDA, ma MCA ma Wiper, ma MCA ma NARC, ma MCA ma Jubilee, onthe. Monthe. Nginya independent. Yes, na nĩthũkũmana namo monthe. Ũtanamba kwendeea, tũovo mwanyanĩ ũsu waweta kyama kya NARC. Na nũndũ vena maũvoo manawetaa kana nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui, minority party nĩyo kũtawala. Speaker nĩweekie kyama kya NARC nĩkyo kĩũtawala. Na ndiweta kĩla nĩneewie yu, kĩla kĩendee, kĩla kĩũneenwa Kitui, nĩ kana kyama kya NARC nĩkyo kĩũcontrol mbunge ya kaunti ya Kitui. Na kyama kya NARC nĩtwĩsĩ kĩtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ governor wa kaunti ya Kitui, Mwandu Charity Kaluki Ngilu. Kwoou wete kana kyama kĩu kya NARC nĩkyo kĩendee na kũtwaĩĩsya maũndũ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Ũtonya ũneenea ndeto isu ata? Nĩ ndeto ũtonya ũleana nasyo ĩ, kana ũtonya asya ata ĩũlũ wa kĩu kĩendee na ũneenwa? Nyie nenda kwasya ĩ, isu nĩsyo syĩtawa siasa. Because ala mokwasya ũu, ndonya ũmakũlya, kĩama kya NARC kĩkontrolea mbunge ya Kitui ata? Ata? Nũkwona? O ĩkũlyo yu simple, matũtavye ata? Na mayoka na siasa. Nũkwona? Isu nĩ siasa ikwĩsa kwĩthĩa kwĩ andũ makĩsaa siasa, Erastus. Mũndũ ũsu alea kũthi mĩtandaonĩ, kana oze kaneni, anene siasa, ndaya, akoma nza, tũmeka manene. Nũndũ kĩama kya NARC nĩkyo opposition vala mbunge. Nũkwona? Na ve mũthenya ũmwe veethĩa na ngusanĩsyo sya mĩswada ya ngavana. Ĩthĩa nĩ budget. Nithyĩ tweĩ mbunge ya mbee, Kenya mzima, mbunge ya mbee. Ona mbee wa mbunge ya kitaifa, kũvĩtũkĩthya budget itũ. Na twekala, na yavĩtie, vate mũndũ ata ũmwe aisye, "Ndiũmyenda." Nũkwona? Mĩswada ĩla ĩngĩ yonthe yoka, ĩtũmĩkalĩa nthĩ. Ve andũ mananzĩie kwete siasa atĩ, "Oh, ve mũswada wa kĩthangathĩ wokie, speaker wĩkaĩla." No ve ĩla process mĩswada ĩkũnawa mbunge. Ĩtha nĩ bill, mĩao. Mwĩao kabla teyo, ĩla twa receive ĩla ĩtwa finance bill. Ũsu nĩ mwĩao. Nĩyambaa kwĩwa kĩla kĩtawa publication. Ĩthi katika ĩla ĩtawa Kenya Gazette, ĩthi ĩkĩwe vo, maconfirm ĩ sawa, ndĩnakiũka mĩao ya Kenya, yĩũpublishwa. Ĩkwĩthwa katika Kenya Gazette. Nayo ningwe gazette number, kana bill number. Yes. Ĩkũka mbunge, tũmĩthũkũma. Ĩte ĩsu ya finance bill, ĩyo ĩtũnamĩkie ĩla ĩtawa kũsoma kwa mbee, first reading. First reading, yes. Na immediately, Erastus, on next week, Yuma, Alhamisi na Yuma, tũkeka public participation. Ĩngĩ ya third bill, ĩla yokie ta draft. Na wĩsĩ ĩsu nĩ bill yumĩte kwa serikali, kana government sponsored bill. Bado ndĩnamba kũpublishiwa. Na ĩsu ti wĩa witũ, nĩ wĩa wa executive. Mathi mekale nthĩ, mapublish, matwete, tũmĩkalye nthĩ. Nũkwona? Ũsu nĩ wĩa wa executive, ti wĩa witũ. So, kĩla twĩ nakyo nĩ draft. Na tũendee kũmĩkunĩkĩla. Okay. Ve ĩngĩ ĩtawa appropriation bill, na kwĩ andũ angĩ makwasya yu teyo, ĩtũvĩtũkĩthĩsye supplementary budget ya mbee ya mwaka ya Kitui. Ĩsu tũvĩtũkĩthĩsye nĩ motion. Ngavana nĩwaĩle ũtwete appropriation bill. Akwamba ũthi o publish katika Kenya Gazette, na otwete tũmĩkalya nthĩ, tũmĩvĩtũkĩthya. Wĩse kwĩthĩa no tũtũmĩe budget. Okay. Bado tũinesa ũkwata ĩ appropriation bill. Ĩla ĩkavika, ĩpublishiwe, nĩwe tũkamĩthũkũma. Nũkwona? Na mĩswada ĩngĩ mbingĩ. Alright. Yu asu makwasya kĩama kya NARC nĩkĩ kĩkontrolea mbunge, kĩtũtavye nata? Mayoka na siasa. Nũkwona? Okay. Ĩkwĩthĩa mbunge inĩsĩ nĩ vandũ va siasa. Na nyie ta speaker, no nĩthũkũmaa na majority leader na minority leader. Onthe. No nthũkũmaa na Mheshimiwa Hudson Maluki na Mheshimiwa Alex Nganga. Nathũkũma namo kũtw'ĩka yu, Nganga nĩwosie speaker, Nganga nĩwosie majority leader. Kũsa kwĩthĩa nĩ siasa site vala syĩ. Nũkwona? Mũndũ ũsu akwasya ũu, ĩtha nĩ vala mbunge, no ongame. Ongame asye, kĩĩ na kĩĩ ti kĩseo, kĩĩ na kĩĩ nĩ kĩthũku. Ona ĩyo ũkũkũlasya kwĩtha kwĩ aheshimiwa mengĩ makengaa ngavana maũmwĩa, itũkũsapotea. Na yĩla tũũneenea mĩswada ya maana, ta ADP, Annual Development Plan, na tũũneenea mĩswada ya maana ta budget, me mbunge. Mo masapotea ngavana kũ, mathikoni? Kana kũla syathĩnĩ, kwĩ masya masapotea ngavana? Kũsapoti ngavana na kũsapoti serikali ya Kitui nĩ kũka mbunge na kũneenea mĩswada ya ngavana ĩla etie. Yes. Lakini nũndũ wa siasa, nũndũ mũndũ we nĩwemiwe kũka mbunge ane atetee ngavana mbunge. Ũkwĩtha nũkwenda ngavana mũno na serikali ya Kitui, ũka mbunge, ũmũtetee vo. Ĩndĩ we kũla waendie kũkũna siasa, na ũkwanzĩa kwasya mbunge ya Kitui nĩyosiwe nĩ NARC, mbunge ya Kitui nĩyendie. Isu, Erastus, na asyaĩĩsya maitũ, isu nĩ siasa. Okay. Na siasa ithelaa, na siasa ikatwema. Makũna siasa, ithyĩ tũthũkũme, ĩkwĩsa kwĩthĩa ithyĩ twĩna wĩa wa kĩkatiba wa kũthũkũma ene nthĩ. Siasa kando. Nũndũ wasya, ve andũ matanetete siasa, mayĩsa kũya. Mesa kũya. Ve mwini waini asya matesĩtwe mbina, maiya. Na ĩndĩ twĩ o vau, ve special sitting na yaĩ, ndiũlilikana matukũ nesa, lakini tariki 18. Tariki 18. Ve special sitting. Na ĩndĩ vau nĩvo vokĩlile wesa ĩthĩa ngalĩko ĩno ya Mheshimiwa Katonyi na Mheshimiwa Ngoima nĩmaneena na press na nĩmasya kana speaker nĩ ta watwony'a kĩvũthya, ndanatũ recognize. Na ĩndĩ neethukĩĩsya ngalĩko ĩngĩ nayo mayasya special sitting yaĩle kwĩtha kũka kũneenea syĩndũ sya mũthemba ũsu, asu nĩmo mokĩlilye nduuthĩ. What happened that day? Nũndũ andũ aingĩ mayakwata kĩla kyaendee vu nthĩnĩ wa ĩ mbunge. Wethukĩĩsya maũneeni kuma ngalĩko ĩna na ngalĩko ĩna, maũneeni movĩtũka. Lakini ta speaker waĩ vu ĩ mbungenĩ ĩsu, ndiĩthukĩĩsya asu ma mũrengo ũno wa Mheshimiwa Ngoima na Mheshimiwa Katonyi, masya kana mo nĩmo maĩle kwĩtha meilye ivĩlanĩ sya ngalĩkonĩ ya ala aingĩ, na speaker nĩwaĩle kwĩtha ama recognize, na mo mekwĩw'a meanĩe nĩ speaker, na speaker nĩ kwĩkata to kwekĩa ngalĩko ĩmwe. Nĩ mũvea mũno kwa ĩkũlyo yĩu. Valũa ĩsu ya timu ĩsu ya Mheshimiwa Ngoima na Mheshimiwa Katonyi ĩkũka. Ũtambĩte kũendeea, nalikana. Masya kana nĩwaumisye mwamũlo maumaalw'e nza. Ĩĩ. Valũa ĩsu ya Mheshimiwa Ngoima, ĩsu andĩkĩte ta MCA wa Kitui Township. Ndaandĩka ta Majority Chief Whip. Andĩkĩte ta MCA wa Kitui Township. Na we eosea kĩvĩla. Asya ninyi Majority Chief Whip, saini ĩno, attach photocopy ya saii, ĩkũka, ĩtwambĩte kũũngamya mbunge vanini, tũthi twathũkũmĩe ĩla ĩtawa ADP. Na kwĩ andũ mengĩ maasya twae recess, Lakini kwa ũla mũndũ esĩ mĩao ya mbunge, ve tofauti ya recess na adjournment. Recess yĩthĩawa kwa kalenda ka mbunge. Ĩla twendaa tũmĩtaa mũthũmũo. Recess ĩtawa mũthũmũo. Yeah. Adjournment, twambaa kũũngamĩa ikalo sya mbunge o vanini, tũkũĩĩsya mũvea mũno. Ethĩwa wĩ Mũkamba, wambĩtine nesa. Wambaa ũkũĩĩsya kĩkao kya mbunge nũndũ wa wĩa wĩvo waĩle ũkũnwa. Na ũla wĩa watumie tũkũĩĩsya kĩkao kya mbunge nĩ kũsisya annual development plan. Yeah. Ĩla tũendee kũmĩsoma. Ona Mheshimiwa Mũnyoki Mwĩnzi no wĩsĩ mĩao ĩsu, ona andũ aya MCA, Mheshimiwa Ngũima no wĩsĩ, lakini nũndũ wa kwenda kwete siasa, menda kwasya yu twaendie twatwawa recess, twĩkathũkũme, ngewa mbingĩ, isu nĩ siasa. Twende twakũĩĩsye ikao sya mbunge, kana tũsisye document isu sya ngavana atwete ĩtwa annual development plan. Na yokie nzele, lakini twasya ta mbunge, twambe kũngama vanini wĩa witũ, tũmĩthũkũme haraka haraka. Na ĩyo nĩvĩtie ĩyo. Na wakũĩĩsya ikao sya mbunge kana wa adjourn, kana wĩtha wĩ recess, waumĩla vata mũnene mũno speaker katika mĩao yaitũ ya Kenya, nũningwae mwanya a consult na majority leader na minority leader, maseũvye kĩla yĩtwa special sitting kana kĩkao kya kĩ mwanya. Kya kũneenanĩsya kĩndũ kĩna. Kya kũneenanĩsya kĩndũ kĩna. Yeah, specific, eh? Specific. Ĩla ngavana atwetee supplementary budget, atweteie already tũkũĩĩsye ikao sya mbunge, twathi adjournment. Kwĩthĩa twakũĩĩsye wa katatũ na atwetee wa katano. Ĩla atwetee wa katano twekala nthĩ immediately. Yavikwa viku twekala nthĩ immediately. Na Mheshimiwa Alex Nganga, na Mheshimiwa Harrison Maluki, immediately. Kana tũkaũngamie wĩa wa serikali itũ. Na twa ngazeti. Katika ngazeti ya Kenya. Yeah. Twa ngazeti special sitting, kana kĩkao kya mwanya. Matukũ 18, mwei wa 9, 2023. Yes. Ĩla nĩ matukũ ĩla navĩtie. Teke navĩtie oyu, kyumwa kĩla kĩngĩ. Na special sitting ĩthĩaa na tũsyĩtaa specific agenda, kana itumi ila syũtuma mũkomana syĩthaa syĩ mbandĩke. Na tũandĩkĩte itumi ilĩ. Nũkwona? Ĩmwe nĩ kũtwaa supplementary budget mbee wa kamitii ka budget ya mbunge ya Kitui. Budget ya mautĩo. Ĩĩ, ya mautĩo. Haya, kĩtumi kya kelĩ kya kĩkao kĩu kĩeĩ nĩ masyĩtwa ngavana etie ma Mwingi Municipal Board. Pia matoeisye kwa kamitii ya appointment, kana ĩmekalye nthĩ. Isu syaĩ itumi sya kĩkao kĩu. Veĩ na kĩtumi kĩngĩ. Yo no kethĩa neele kũsũngĩa Mheshimiwa Ngoima kwa ĩla valũa yake mbandĩkĩe, mũthenya ũsu ndyesaa kwĩka kĩndũ kĩngĩ. Ĩsu nĩ mĩao ya mbunge. Na Mheshimiwa Ngoima, Mheshimiwa Katonyi, Mũnyoki Mwĩnzi nĩmesĩ mĩao ĩsu ya mbunge. Lakini maamũa kũkũna siasa. Masema moka vana kĩthũi. Mose kĩvĩla kya majority leader mekaile. Na moka na timu yao mekala vau. Na kwĩkwĩthĩa, natw'ĩka speaker inagĩĩ kĩthitũ. Nasya ngasũvĩa mĩao ya mbunge ya Kitui, na ngũsũvĩa mĩao ya nthĩ ya Kenya, katiba ka Kenya, wĩse kwĩthĩa andũ ma Kitui nĩmathũkũmwa. Nalika, ikwĩtha speaker, we ndethaa na metho, akitaa kwonw'a kuwa vaa ve vandũ vathũka. Ĩĩ. Nalika, Honorable Godfrey Muthengi Ndagara, MCA wa Tharaka, ambone ambĩa, aũngama point of order. Yes. Asa kĩvĩla kya majority leader nĩkĩkalwa nĩ mũndũ ate majority leader. Ambingũa metho. Neke metho nethĩa kweli majority leader natiie, Harrison Maluki ndĩsĩ atwĩkie Honorable Mũnyoki Mwĩnzi ndĩ. Wesa kwĩtha ve nduthi syĩ vau, wesa kwĩtha MCA wa Matinyani, pia ekalile kĩvĩla kya deputy speaker. Na akiwa deputy speaker, wesa kwĩtha pia ve mheshimiwa wa Nzombe, ekalile kĩvĩla kya minority leader, na akiwa minority leader, yu wesa kwĩtha point of order ĩthiano. Okay. Nea mheshimiwa Matinyani aokele, ekale vala aele kwĩkala. Na we okele, ekala vala aile kwĩkala, okele na kavola. Nea mheshimiwa wa Nzombe, mheshimiwa Malinga, vala ile na mwavu ile tivo vala kwĩkala. Ĩĩ, ĩkala vala waĩlĩte. Ĩneele ku enforce mĩao ya mbunge. Na we okela kwa ndaya. Nea mheshimiwa Mũnyoki Mwĩnzi. Ndiatia wĩ majority leader. Kwa ndaya ũkĩla, wĩkale vala waile. Ndiatia wĩ majority leader. Alea. Na mwingĩ ũkĩla kwa ndaya, ũthi wĩkale vala waile kwĩkala. Alea ĩngĩ. Alea kwĩthĩa na sergeant at arms ma ku enforce mĩao ya mbunge. Ya mbunge, okay. Ana maninga wesu na mwea mũkuthũ ĩ mbola. Iyo kũthũa timu yake ya mũsesea. Wĩsa kwĩtha ndikwenda ĩkuthũka. Ningĩ sergeants mathũkũma wĩa woo, na makuthũka. Okay. Nũkwona, mo makuthũa nza wa mbunge na maĩle kwĩkala vala maĩle kwĩkala, lakini malea. Makuthũka monthe. Makuthũka monthe, vete mũuo. Na twakũna kĩĩ kĩatũ twete vu. Ĩĩ. Kwĩtha mendaa kwananga mbunge. Ũkĩtuma ngũkũlya ĩ, ũkethĩa Mheshimiwa Mũnyokĩ Mwĩnzi na Mheshimiwa Ngoima na timu yoo makwenda, makwatya nĩmaũkwata ngavana kw'oko. Waĩle kwĩthĩa metie nduuthĩ mbunge. Kũu nĩ, kana kwĩanana naku nĩ nduuthĩ maetie. Meetae nduuthĩ. Kũu kĩeleelo kyoo, kwĩanana naku yaĩ kũthokoania special sitting ĩsu. Mendaa kũthokoania kĩkao kĩu, manange, twĩka committee supplementary budget, twĩka nzĩ vetting ya municipal board ya Mwingĩ. Na wĩsĩ Erastus, municipal board ya Mwingĩ, and Mũnyokĩ Mwĩnzi umĩte Mwingĩ. Yeah. Municipal board ya Mwingĩ yu na ngavana wandavisye, yalika kũlika ũu ve moseo mokĩte, ma donors mete mbesa. Na ĩ kĩndũ kĩele kũtũkũnwa haraka, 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 haraka kĩthele, tũkwate municipality ya Mwingĩ. Mo metie nduuthĩ mbunge na makuthwa, because ta speaker nĩna ũkũmũ wa kũhakikisha kana vena ngwatanĩo mbunge na ndaya mbunge, atũthũkũme. Na ĩla tũ enforce kĩu, twatiwa na mũuo twathũkũma. Nũkwona? Haya, Jumanne ĩvĩtie, twasyoka mbunge ĩngĩ officially, twekala, nekala nameta. Ta mũtongoi wa mbunge, netie Mheshimiwa Ngoima na Mheshimiwa Mũnyokĩ Mwĩnzi ovisinĩ kwanye. Namea yu nĩ tũsyokie kuma adjournment, na valũa yenyu nĩmyonie, ta nĩmĩkalĩe nzĩ, nĩmĩsũngĩe. Na twanena mũno, wĩsa kũthi mo nzukuma, no wenda ũconfirm, no wenda ũconfirm, namwĩa hapana, eteelei ngwatie valũa yenyu. Ta nĩmĩkalĩe nzĩ, nĩmĩsisye, nĩngũmũsũngĩa. Na twatie ũu, twathi kĩkao kya wĩoo. Nĩsĩ, atumĩa aitũ nenie tũeleanwa, nathi nethĩa makiũkie mĩao ya mbunge ingĩ, mekela kĩvĩla kya majority leader. Tiwonĩe Mheshimiwa Mũnyokĩ Mwĩnzi kwa ndaya syonthe kuthũka. Wĩkale nzĩ vandũ vangĩ. Na we kusema ukweli, we nĩwaatĩĩe mĩao ĩsu yakwa. Na okĩla, ekala kĩvĩlanĩ kĩngĩ. Na twaendeea na kĩkao kya mbunge. Okay. Nũkwona? So, ti aĩ ve kaũ weevo katika speaker na Mheshimiwa Mũnyokĩ Mwĩnzi. Nĩ MCA wakwa, no nĩmũninge ndaya. Kabisa. Nũndũ ma MCA nĩmo mabosi maku. Na vau kwa ũkaũnĩ, nĩvo amwe makũkĩla, makwasya kana speaker nũkwekeea ngalĩko ĩmwe. Speaker nũkwekeea ngalĩko ya Mheshimiwa Maluki na Mheshimiwa Katula, na kĩtuminĩ kĩnene nũndũ ĩvindanĩ ĩla kwaĩ na, nũwetie kana vaĩ na ĩvinda, vaĩ na motion ya kũng'uthũla, kana vendaa, ve nguthu yendaa kũvetanga ũtongoinĩ ta speaker. Vewetekana kana ĩvindanĩ ĩsu Mheshimiwa Maluki, Mheshimiwa Katula na timu yake nĩmaũtetee mũno. Kwoou meona oyu, nĩkyo kĩtumi speaker kwĩanana namo yu, ti kwĩanana nakwa, ũkwengemea ngalĩko ĩmwe ya Mheshimiwa Maluki. Nakwa, Erastus, nakwa, isu syĩtawa siasa. Ĩkwĩthĩa nyie ta speaker, ndilea kũatĩĩa mĩao nũndũ wa ũkĩa siasa. No nĩatĩĩa mĩao. Ũkweli nĩ kana timu ĩsu. Na vai vandũ ũkwengemea. Vai vandũ ngwengemea. Confirm. Ũkweli nĩ kana timu ĩsu ĩkwete nduuthĩ. Aingĩ moo, nĩmo mendaa kũmbumya. Aingĩ moo. Aingĩ ti ũkweli. Na record syĩvo. Okay. Ũkwona? Na imakwona ikwĩsa kwĩthĩwa mendaa kũumĩla, na ũkweli nĩ kana timu ĩngĩ ya the current leadership ikwĩthĩa nzũkũmaa namo nesa. Mee na ũndũ nakwa. Nũkwona? Okay. Namo mee nakwa mone support, na nyie namatũngĩa mũvea. Lakini, Erastus, no tũatĩĩa mĩao ya Kenya. Na mũndũ wonthe ũla akwona labda ndina make decision nzeo, ve na sheria sya kikatiba sya kũthi political parties tribunal, kũthi High Court. Ena uhuru wake wa kikatiba. Lakini nyie ta speaker, kyakwa nĩ kũ make sure kana mĩao nĩyatĩĩwa. Okay. Siasa kando. No twĩthĩe twĩ ndũũ. Na mũndũ ũngĩ twĩ ndũũ, lakini nĩaĩle kũthũkũma kĩla kyaĩle. Kĩla kyaĩlĩte. So yu, eheshimiwa asu makwa nĩndonya kũma advise ngũmea, maiĩ siasa kando. Matĩĩe procedure na mĩao ya mbunge. Na makweka na kwĩtha ndwosaa kĩvĩla. One, wĩse kũsakũwa ta MCA, kana kũsakũwa ta mwanasiasa, no ũkũna siasa. Lakini ũtongoi wa mbunge, kũlika vu ve mĩao. Na mĩao no yatĩĩwa. So maũndũ ma kwengemea kũna, kwengemea va, kĩu Bwana Erastus. Alright, alright. Kaĩ wamba ũveva vaini, nĩ kenda namba ũsisya ĩ. Namo ala matũsyaĩĩsye measya ata, maũtũmani elĩ atatũ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala twĩthaa tũkomana na atongoi ũmũnthĩ. O tondũ nĩkwathie ketha nĩ ndwatonyeleela, na wĩsaa nĩwe ĩndĩ ũmũnthĩ Erastus wĩ nao. Nĩna speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Kevin Kinengo Katisya Wokili. Twĩ vaa twĩnanĩsya maũndũ ma mbunge ya kaunti ya Kitui, na nĩwendee na kũthesya na kũelesya maũndũ ala maendee, nũndũ ve maũndũ maingĩ maendee. Amwe nĩwew'a ayasya kana nĩ ũvũngũ, nĩ siasa, ayasya angĩ mataneenete siasa mayĩsa kũya, ayasya aingĩ moo maneeneaa kũya syathĩnĩ, na ĩndĩ nũseo ũkesa ĩthĩa nĩmoka mbunge na kũĩkĩĩthya kana nĩ mĩswada nĩmavikĩa na kwĩthĩwa maikata, maisangĩa mĩswada ĩsu mũno ĩthaa ya kuma ovisinĩ wa gavana. Na mĩswada ĩsu noyo ĩsaa kũete maendeeo. Nĩkyo kĩtumi wĩw'aa ndikwĩa kana maũndũ aa ma siasa, maendeeo maendaa makwatanĩtye vamwe, nũndũ syĩndũ isu syaneenaniw'a vaya mbunge, nĩw'o wĩsaa ĩthĩa kwĩ maendeeo mekũka nthĩnĩ wa isio sitũ, mũno nthĩnĩ wa ward sitũ. Na yu nĩkwĩie nĩngũsisya maũtũmani maku, no ũsangĩe ũkete mawoni kana ĩkũlyo kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Mbĩa na ndeto Mũtongoi TV kana TV, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩnoona ũtũmani waku kwa mĩtũkĩ. Nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na twĩ live nthĩnĩ wa Facebook. Na nasisya ngalĩko ya Facebook nĩona no maũtũmani me vano ma, vai na ĩkũlyo, lakini eka nĩsome maũtũmani ala matũmĩtwe. Paul Maluki, watching, ngelesye speaker waitũ Bwana Kevin Kinengo Katisya, mũtavye we are solidly behind him, Honorable Paul Maluki, MCA wa kwa Mũtonga Kĩthimũla Ward. Ah, yes, I know this guy from kwa Mũtonga. Na asakũtwe na kyama kya UDA. Naĩ nake vaa kĩla kĩlungunĩ kya kũmbĩa siasa. Na nĩtũmantha na mheshimiwa. Atiwe mbĩa pia no kwenda kũka ĩngĩ tũkũne syĩndũ. Kwoou ndomũlilikanie. Ngũmũlilikania. Twĩna kyathĩ nake. Yes. Kitui Media FC, okay. Timu ya Kitui yonthe nĩsyaĩtye yasya, "Greetings to you, Erastus, and the speaker, good job." Nĩnaketheka. Ũsu atũkũnĩa Kitui makofi Media sana. FC. Twakumanie tũthũkũma vĩla wavuti wa matũki matũani. No tũkevanĩsye mũthenya ũmwe. Kwanza noonie, kwanza kumbe nĩwĩsĩ mathaũ, nĩwĩsĩ ũthaũka mũno mũvĩla wa maaũ. Na kwĩka samwe kwĩvũvũania. Noonie mpaka ĩla mwaĩ na Kasa Games. Mwĩkasĩte kabisa. Mũtongoi Pato. Asante sana, noona ũtũmani waku. Eka nĩsie maũtũmani ma 23915 nĩ kenda tũsyokethye vala ve speaker, nĩ kenda tũendee na ũneenany'a witũ, nũndũ noona masaa maitũ o maendee o mũno. Ndisisya nthĩnĩ wa 23115. If speaker ako genuine, kwa nini hataki kufanya kazi na Honorable Mwinzi na Ngoima na wote ni Wiper, as he says yeye ni Wiper? Ũnetawa Jamila kuma ngalĩko sya Wikilĩlye. Aha, sũngĩa ũsu. Asya etha wĩ genuine, nĩkĩ ũtenda ũthũkũma nasu? Nake Jamila inamũkethya mũno kuma Wikilĩlye. Nyie no nzũkũme na mũtongoi w'onthe. No nzũkũme na Mũnyoke Mwinzi na Mheshimiwa Ngoima. Ĩndĩ masakũwa kwa nzĩa ĩla yaĩle. Kũndũ ĩna thĩna no ũthũkũma na mũtongoi w'onthe. Nyie ndilea kũthũkũma na mũtongoi w'onthe. Bora we nathi ose kĩvĩla. Ũko ĩtongotevya Erastus, Jamila. Ũko mĩao yekiwe nũndũ wa kũete order. Mũndũ akokĩla ũu akacha, "Ninyie nzuo speaker ĩ, ninyie nzuo ngavana ĩ." No kwĩkalĩke. Itakwa zuo ndiũkĩla kwanza nyie CEO. Nyie CEO wa mũtongoi. So yu andũ maitũ ma Kitui na Jamila evo. Nĩngũmea, nyie ndiĩ na ũndũ na mũndũ. Ĩndĩ mheshimiwa natĩe o nzĩa ila syaĩle sya kĩsheria, ose o kĩvĩla nesa. Ti kwosa kĩvĩla kwa ila kĩtwa ku. Kwosa kwĩthwa wenda kwosa vinya, na kwanza kũtũmĩa politics sya kyama. Kyama kĩisye, kyama nũ. Nũkwona kyama, anachama monthe ma kyama nĩmo kyama. Kyama nĩ members. Kyama nĩ members. Na kyama kĩamũa through National Executive Council, you make a decision. Okay. Yu decision ĩsu yalea kũatĩĩwa, then tũkasya yu atumĩa asu nĩmavũthĩ kyama. So Jamila, mwa mwĩĩtu ya na asyaĩĩsya monthe maitũ, nyie ndiĩ na ũndũ na mũndũ yeyote. Okay. Ndiĩ na ũndũ na Mheshimiwa Mũnyoki Mwinzi, ndiĩ na ũndũ na Mheshimiwa Ngoima, tũatĩĩe o sheria na mĩao na standing orders sya kwosa kĩvĩla. Ti kũkĩla ũu wosete kĩvĩla. Aya, ve na Winfred Nathaniel nake asya, "Tavya Honorable Speaker eke kũepa, ve thĩna mbungenĩ, na ithyĩ twenda maũndũ matwawe ũndũ vaĩlĩte." Winfred, ũla thĩna wĩvo mbungenĩ nĩ siasa. Nũkwona? Na valea kwĩthĩa na mũtongoi ongamĩte na ũkweli na mĩao, mbunge ndĩkalĩka Winfred, na asyaĩĩsya ala maitũ monthe. Nũkwona? Yu thĩna ũla wĩvo kwĩ atumĩa makenda kũtũmĩa siasa kwosa ivĩla. Kĩla mũndũ, Erastus, kĩla mũndũ no atw'ĩke majority leader na majority whip katika kyama kya Wiper. Kĩla mũndũ. Ena haki ĩsu. Nũkwona? Lakini osa ũtongoi kwa nzĩa ĩla yaĩle. Ĩthĩa nĩ ũsakũani, ti kwĩvithaa vandũ mũkaawanĩ, na kũmbete photocopy ya saii sya ndesi syandĩkĩwe kũu. Nũkwona? Ve mĩao. Ve mĩao na vandũ vate mĩao, vethĩa na mũuo. Ĩĩ, so yu ti aĩ nĩ kũepa. So Winfred, asyoka ĩngĩ akũya ĩ, nĩngwenda wĩmina, asyoka asya, "Speaker is lying. Honorable Ngoima can't go against Wiper. Speaker ndiye anaegemea pande moja ya NARC, which is bad." Kaa ndĩkatw'ĩke nĩ kũsũngĩana kwakwa na Winfred. Ĩĩ, wĩkaũsũngĩa ũkũlyo ũndũ ĩkũlĩtw'e, lakini nĩkwatĩ ũyũ ũnasũngĩa ĩsu ya NARC. Ndamũsũngĩa. Yes, ta mĩao yatiwe siasa. Kana wethe Winfred ne supporter wa Ngoima. Nũkwona? Kwĩsa kwĩtha nũkwenda kũmũtetea. So Winfred, ũtetea mheshimiwa waku, mũtetee na mĩao. Wĩse kwĩtha mĩao no yatiwa. Okay. Ndikanzie kũsuku, Erastus, ngakiuka katiba ka Kenya na standing orders ya Kitui. Yusu ĩthĩa yu ta speaker. Na natũmĩa ovisi wakwa naĩ. Kana kwĩsa kwĩtha ndina capacity ya kũthũkũma ta speaker. Kwĩtha nele kũ protect standing orders ya Kitui. Alright. Na ngũsũvĩa katiba ka Kenya. Wĩsũvĩa katiba ka Kenya, wĩ protect standing orders sya Kitui. Nũwetie na watangaza sanzo na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ wĩ memba wa kyama kya Wiper. Kwĩtha wĩ memba wa kyama kya Wiper kana kwĩtha wĩ na kyama fulani, and ta na wĩ speaker, kũ affect ata ũthũkũmi waku? Nĩkwĩtha kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi waku kwĩtha wĩ memba wa kyama kya Wiper? Nĩkĩlikĩlĩĩla ũthũkũmi waku in one way or the other? Kwĩthĩa memba wa Wiper kwĩlikĩlĩĩla ũthũkũmi wakwa. Labda no ila pressure sya siasa. Kwĩsa kwĩthĩa yu no ngama, tanje ngangari. No ngama na mũsimamo wa kwasya mwĩao ũnĩngwenda. Kwĩsa kwĩtha kyama yo ngwona mengĩ ala melekele side ĩsu ya kyama nĩmakwete siasa sya kwasya no ũna no wĩkawa, ĩndĩ ngwasya hapana. No twendaa nzĩa ĩno nũndũ wa mĩao. Yu ngũkwata pressure ĩsu. Okay. Kwĩtha yu ala ma supporters mengĩ ma Wiper kũu Kitui, ũkweli nĩ kana mengĩ nĩmomboa, makwasya nĩngũvũthya party leader waitũ wa kĩama kya Wiper. Ndikwĩw'a ũndũ kĩama kĩkwasya. Na ngwasya ũme mũkambekea. Ongũninge party leader wakwa ndaĩa, na party leader wakwa nĩmũninge ndaĩa mũno. Nũkwona? Nĩkwĩsĩa nye Erastus, vaa mbikĩte. Nĩvikĩte kw'oko kwa party leader ũkwĩvo. Kĩ kĩsomonĩ kwa nye, kũsoma high school Mang'u nĩwandetheisye. Na nye siasa na nzĩe nake nĩ mũnini, nĩ mũthũkũmi wake, PA wake, yes, nĩwambundĩe siasa. Na nye ndiĩsa kũvũthya mũnene wakwa. Nũkwona, na party leader wakwa. Na we mwene nĩ mwanasheria, ona ngwĩka masters, tweka masters nake. Nũkwona, na nĩ doctor, ena, yes, doctorate ya kwĩthĩa mwanasheria nĩ senior legal counsel. Katika ala metawa senior legal counsels nĩ katiba ka Kenya, nĩ mũtongoi esi mĩao. Na we mwene nĩwĩsĩ nye ta kĩnengo. Kwa nzĩa syakwa syonthe nye ta kĩnengo, ndimũvũthya. Lakini ndũkũlũ ingĩ pia Erastus ingĩ, nĩka maũndũ ta speaker. Yes. Andũ matofautishe kĩnengo ta mũndũ na speaker. Alright. Because nye ta speaker, no nzũvĩa standing orders sya Kitui, na ngũsũvĩa ovisi ũũ ngũthũkũma na ningwe na andũ ma Kitui kwĩsĩla kũla kwĩ ma MCA moo. Lakini nye ta kĩnengo, ile personal yu, nye mũnene wakwa nĩmũnengee ndaĩa mũno. Na ve mũthenya ata ũmwe, tekala makwenda kũmbũa mana, ve mũthenya ata ũmwe ngavũthya party leader witũ, kana nĩ mũnene naĩ, lakini kwĩ andũ, Erastus, kana metw'ĩkĩthye nĩ aseo mũno kũla kwĩ party leader. Yes. Na kĩamani. No mavoa kĩnengo. Kĩnengo ĩkie, kĩnengo ĩkie, kĩnengo ĩkie. Nĩ mũtavĩ yome. Na aka ala mena kaũsu, Ngai ũla e ĩũlũ ĩtunĩ akandetea. Kwĩtha Ngai nĩwĩsĩ ngoo yakwa na nĩwĩsĩ nyie nenda kũsũvĩa ndaĩa ya ovisi ũũ naningiwe, maũndũ ma kĩama kando, nakuthũka naumya ngombe ya ũspeaker nathi va maũndũ ma kĩama. Ngũninge mũnene wakwa ndaĩa. So yu maũndũ asu ndwĩ na kĩvũthya kĩ vandũ, ĩĩ. Ve kĩvũthya kĩ vandũ. Lakini kwĩ andũ makĩsa, na angĩ makwatya tũkwona, ona tikiti ya kĩama kya Wiper asu maũtakuo maekaningwe. Ũkw'e no Ngai esi maũndũ ma 2027. Asante. Andũ manengane ndaĩa. Aya. Andũ manengane ndaĩa, na nĩw'o ndaĩa nĩ nzeo. Kũu, speaker, mbĩtĩkĩle namba ũsyoka ĩngĩ nĩsisie maũtũmani. Nakwĩa wenda ũtũma ũtũmani waku. Twendee na ũmina, ketha wĩna ĩkũlyo kwa speaker, kana wĩna woni, nĩwona asu, nĩwethĩwa amasũngĩa kũu. Ketha naku nũkwĩw'a kĩndũ kĩũkũthũngũta. Speaker eva no, nũtonya kũlea kũkwata mwanya ũngĩ, o yu mĩtũkĩ kũmũkũlya ĩkũlyo, mũno mũno nũndũ ethaa vaya mbunge, nũtonya kwaĩwa nĩ mwanya. wa kũmũkũlya ĩkũlyo. Yu e vaa Mũtongoi TV, nĩ kenda wĩsethĩa nĩ wasũngĩa makũlyo asu onthe, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV. Nĩũka kwa mũndũ wĩtawa kũkũlya ĩ, nĩ kyaũ kĩte kũya kĩngĩ Kĩtui? Ũsu easya, nĩ kyaũ kĩte ũya kĩngĩ Kĩtui? Aya. Vaiĩ. Speaker asya, vaiĩ, vaiĩ kĩndũ. Nake ũngĩ akasya ĩ, kuna shule haina darasa wanasomea kwa miti, why, nani, na ni nyumbani Sekuru, and if he doesn't know, mwambie ani text mũtavye ũu. Mũya ũsu ekana siasa. Ũsu nĩ wĩa wa MP. Yu speaker wĩa wakwa nye nĩ vala mbunge, kũatĩĩa mĩao ĩseũvw'a ata. Inye speaker nĩlikĩlaa maũndũ ma ilasi kũngewa ata. Ona ti wĩa wa MCA. Ũsu ti wa MCA. Isu nĩ syĩtwa siasa, Erastus. Aya. Isu syĩtwa siasa. We need change Kitui County, John Mutinda. Okay, ũsu nĩ woni wake. Twendee na kũmina, by the way, ndisisia maũtũmani angĩ vaa, nũndũ nĩona ma, we, nĩona ĩ. Maũtũmani vaa nĩ maingĩ vaa. Na Winifred, ndanaiwa. Ti, ndaneanĩwa. Ndananĩwa. Nĩkwatĩ no mũsũngĩa ĩngĩ. Asya ĩ. Ambia speaker, kila mahali si law. Why is speaker punishing Wiper MCAs by removing them from committees? Aha. Then akasya ĩ, nĩ kenda yũsũngĩe. We beg you, Speaker, sir, keep the assembly in order. Let all your bosses, that is MCAs, feel secured. Usiegemee pande moja, treat them equally. Kaka committees, how true is that? Wĩsĩ, yu kĩtumi ngũĩe Winifred. Ve mũndũ evu kando wake akũmwĩa andĩka kĩno. Ĩkwĩsa kwĩthĩa nakwĩ vaa nũndũ wa kũthesya. Nakwa nĩ vaa nũndũ wa kũthesya. Yes. Nũndũ wa asyaĩĩsya maitũ ala matũsyaĩĩsye na ethukĩĩsya, nĩ kana committees sya mbunge ve ĩla mĩao ĩatĩĩaa syalyũlwa ata. Whip wa kyama aandĩka list yake, nĩyendaa kwa committee ĩtawa Committee on Selection. Isu yendaa ĩkwĩkala nthĩ. Ĩkwasya, ũũ nalike vano, ũũ nalike vano. Na committee isu ĩkwete, isu ya selection, ĩkwete mũswada mbunge. Na mũswada ũũvĩta. Wavĩta, speaker yu alikĩlaa va. Okay. Kũu. Nditwaa mũndũ vana, ndietae mũswada mbunge, ndiapprove mũswada. Yu, alright. Winifred na Winifred ala angĩ. Eka nina siasa, ome na katũthũkũme andũ ma Kitui. Twanzĩa siasa, tũkathũkũma andũ ma Kitui. Ĩkwĩsa kũtha. Andũ ma Kitui no maĩle kũthũkũma. Kĩla mũndũ e vano, heshima makwa, kĩla mũndũ wĩ committee, ici nĩ political, political interest. Aya. Wona we align nesa, ũsũvĩwa. Wona we align naĩ, ũlea ũsũvĩwa, ala maũninga nĩ committee. Aya. Kĩnengo ekũnwa mana pyũ nĩ Lilian from Kanyangi. Lilian, mwa nĩ mũvea mũno, nũndũ nowe waweta kĩla kĩndũ kĩndũ positive, ũsũĩ weka, Ngai nakũathime. Ĩkwĩtha nye nĩ woo, ama nĩkwĩsa kwĩthĩa nye nĩthũkũma ta speaker, na nĩsũvĩe mĩao. Yu Kĩnengo mena kũvũa navu, we Ngai nye nĩ wa Ngai, Erastus. Aya. Nĩ wa Ngai, Ngai nũkũnzũvĩa. Wĩ wa Ngai. Winifred avatheka mũno. Asya, I'm alone, Mister Speaker. Nasya, ndena mũndũ vakuvĩ ũkũmwĩa andĩke kĩndũ. Aya, MC Jonjo, nake akasya ĩ. Ngũlya ĩ. O nĩtũkũnaa, w'o nĩtũkũnaa kula o nesa. Nĩ kyaũ kĩsyokaa ĩtina kũkatw'ĩka ala twasakũie nĩ athũku na no mokite? Ũsu akũlĩtye ĩ, mwa wa MCA aa nithyĩ tũnyuvaa, nĩkĩ w'o ĩtina wa ĩvinda ĩkuvĩ kaũ wambĩĩaa? Tanĩ andũ ma Kitui, 2022 mwasakũie the best MCAs. Kyu no nĩ mwasure andũ ma Kitui, ta speaker wa mbunge ya Kitui. Ĩndĩ o inyu mwamasakũie, namo moka manzakũa, kwĩ timu ĩ vaa kwa public ĩnĩe kũpotosha ma MCA amwe maitũ, amwe, Erastus, ti monthe. Ve timu, mbona kũsa kũtha maningĩte force, kũsa kũtha ta mwanasiasa nũkwenda kwengemea upande ũsu. So andũ maitũ ma Kitui nĩngũmwasure, ũkituma kwa nũngamĩte na mũsimamo. Nasye mbunge ndĩkalikĩlwe nĩ ila tũtĩtaa external forces. Yes. Mambloga imakunie siasa mitandaoni, imekie ata, imekie ata. Mbunge ĩthũkũmwa na ala manyuviwe na maya kĩthitũ, masye makasũvĩa katiba ka Kenya, na makathũkũma andũ ma Kitui. So andũ maitũ ma Kitui, teka ngusanĩsyo isu nini, na ngũmakũlya athembi, mapasta, na andũ monthe ma Kitui, mũtũvoe. Yes. Ũkwa Satani alikaa vandũ kana avũvũanie andũ. Ĩĩ. Wĩsa kwĩthĩa myaka ĩtwĩ namyo ĩyatũmĩka naĩ, lakini Ngai no kũtũtetheesya. Ĩĩ, Ngai atũtetheesye. Ngai no kũtũtetheesya. Twendee na kũmina, Speaker. Nĩ kenda nambe kũũngamya maũtũmani vau. Ketha wĩna ũtũmani ũngĩ nĩngũsoma twĩmina, twĩna ndatĩka mbũthũ mũno wĩsaĩthĩa nĩtwaumaala. Kũu 2, 3, 9, 1, 5, namba ya ũtũmani mũkuvĩ ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, nĩ kenda none ũtũmani waku wa mĩtũkĩ na kwĩsĩla mũtandao wa Facebook twĩ live, Mũtongoi TV. Twĩmina. Yu maũndũ aa yonthe maendee nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Nũndũ twĩtĩkĩlane nesa, isu nĩ ngusanĩsyo. Kĩla kya kĩsiasa. Ĩĩ, sya kĩ, ũndũ, syo nĩ ngusanĩsyo syo. Ĩĩ, sya kĩsiasa. Nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Na ve vandũ ve ngusanĩsyo. Ũthũkũmi saa ingĩ nũkothaa kũselewa. Ita mĩswada ĩsu ũweta, ketha kwĩna maũndũ ma mũthemba ũsu. Kĩndũ kĩselewa. Kũu mbunge ya kaunti ya Kitui, vai kĩndũ kĩsa. Ta ngũtavye andũ maitũ. Vena na ngusanĩsyo siendee kwenye nakwa nĩ mwanasiasa kwa Erastus. Nethĩie pia wa party leader wa kĩama kya Wiper, na kwa national politics. Nethĩa political advisor wa former governor wa Makueni, Professor Kivutha Kibwana. Ini thi siasa. Andũ maitũ, ona sya kũnwata, wĩse kwĩtha kĩla mũthenya nĩ kĩthembe kĩũkũnwa. Ve kĩndũ kĩkongama kya serikali ya Kitui. Mĩswada yonthe na ngavana witũ ngũmwashiwa kana twendeea kũkwata kw'oko tũthũkũme naku, because, Erastus, katiba ka Kenya, Article 176, yasya vakethĩwa na mbunge ya, na serikali ya mũtiũko, ĩna assembly na executive. Ithyĩ ta assembly, tũkathũkũma wĩa witũ wa legislation, representation, kana kũkakilisha andũ, na oversight, kana kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali. Na kĩu nĩngũmwakikisha kana nĩtũkũnaa vaitũ. Nake ngavana witũ, so far, Erastus, andũ meka na siasa sya kũja ngavana ndaneka, ngavana ndaneka. So far, kwa ũyu, ngavana athũkũmĩte nesa, na mbunge ya Kitui ĩthũkũmĩte nesa. Ala makwenda kũete ngusanĩsyo na kũvũana nĩmeasonokei mũno. Ithyĩ ta mbunge ya Kitui tũendee kwĩthĩwa twĩ na ngwatano na serikali itũ ya ngavana witũ Malombe, na tũkathũkũma andũ maitũ o kũthiana ũu. Ũkũ kwĩ andũ Erastus manzie campaign ya 2027. Angĩ menda ngavana, angĩ menda ũ MP, ũ senator, ũ MCA, makwona kaa matw'ĩka relevant. Ta mavũaa me kĩvĩlanĩ. Ta nĩwete kĩndũ kaa nĩmine. Atongoi monthe maningwe ndaya. Ma MCA, andũ maitũ ma Kitui ũmũkũlya, ningei ndaya ma MCA. Namo ma MCA nĩmo manzakũie. Na nyie nasakũwa na isi ndikekala vaa ovisinĩ Kitui. Naisye ngasapoti ma MCA makwa. Na neeĩta MCA wa kelĩ wa kĩla ward. Na nyie ndembea ward syonthe. Kwĩ andũ angĩ mambona ngũtembea makwanza kwasya kamũndũ kanoi, kenda kyaũ? Kenda o ngavana, ũ senator, women rep, wĩtha iũngamawa nĩ mũndũũme. Nũkwona? Andũ matweke tũthũkũmei. Tũzunguke Kitui kaunti kyonthe, tũthũkũme andũ ma Kitui. Na ndokwasya ithyĩ twenda myaka ĩngĩ yatũningie. 2027 nĩ Ngai esĩ. Na nyie ta speaker, Erastus, ngwasya kana ma MCA makwa ngendeea kũmakwata kw'oko piũ mathũkũme. Nĩũkitĩe welfare yo katika national, Erastus. Nĩtũkũkitĩa kĩndũ kĩtwa financial autonomy of the county assemblies. Wĩse kwĩthĩa vena conflict. Wĩse kwĩthĩa tũkũna oversight. Tũkũna oversight tũkĩaĩ, ngavana no atũvate mbesa. Ũkũ kana tũkwate mbesa sya mĩsala. Ona ũi nĩseletwe. Syambaa kwĩsĩla saii ithi kũla kwĩ waziri wa mbesa, Mheshimiwa Peter Kilonzo. Tangawizi. Nũkwona Tangawizi. Asaini kana ithi kũla Nairobi. Twasya kana ve thĩna effective oversight. Nĩw'o mbunge syonthe syakaĩsye kwakya. Na mũsumbĩ wa Kenya, ĩtwe Eldoret Devolution Conference, na Council of Governors, ngavana witũ evo, nĩmekĩie kĩtole kĩu kĩlike, kĩu kĩu tũendee kũkitĩa. Na tũkũkitĩa Ward Development Fund, kana kĩnandũ kĩ MCA. Mbona we MP ena CDF? Maseneta witũ evo manendie meũkitĩa makwate oversight fund. Nĩkĩ w'o MCA ta nĩwe kĩnandũ? Nyie ĩtha ikũthũka ta nĩthũke, ngũkitĩa ma MCA makwa tũkwate Ward Development Fund. Lakini before yũke Erastus, ngũtũngĩa ngavana witũ mũvea mũno. Kwĩthĩa ngavana katika ĩla serikali yake ya mbee, nĩwanzĩĩsye CLIDIP projects. Na oyu kĩla nalikie, endeesya. Ngavana nĩ mũvea mũno, ikwĩsa kwĩthĩa CLIDIP isu sitethasya mũno. Kwĩsa kwĩthĩa kĩla ward nĩĩsĩ ĩnĩkwete kĩndũ. Toyu before mwaka ũnavĩtie, ĩnee around 10 million per ward. Ũũvikie, nĩ ngũtũngĩa Mũnyoki Mwinzi. Wane chairman wa committee ka finance na nzama yake, na mbunge ya Kitui na ngavana pia. CLIDIP ikinongaliwa katika IDP ĩvĩtie, kyavika karibu 20 million per ward. Ũto vandũ ningi. Okay. Ngwasya maũndũ asu monthe itũthũkũma siasa kando. Tũtatee kũna siasa, tũkakũna siasa twende. Vena kĩndũ ngwenda tũnene. Director Madam Lois, nengo ndatĩka o nini piũ, ndatĩka mbũthũ. Syĩnyiva twa syĩ 5, nĩ kenda syĩthĩa nĩtwaminũkĩlĩlya. Kaka mheshimiwa wa Kĩvou Ward, Sami Mũnyithya. asuspendĩtwe for 16 sittings. Ĩla ndiũvĩtya. Ĩĩ, lakini, lakini no tũngiwe nĩ court, High Court ya kaunti ya Kitui. Na yu wesa ĩthĩa kwĩ ala meũkũlya ĩ, etha koti nĩwonie mheshimiwa asyoke mbungenĩ, mavĩtyo ala wasuspendiwe namo nĩ genuine mavĩtyo kana syaĩ o siasa ila ũmbea? Nũndũ wĩmbea mũno mbungenĩ, ve siasa mbingĩ. What happened? Na nĩnonie wa welcome mbunge, na wasya nini ũtw'ĩo wa koti ũatĩĩwe. What happened to MCA Tanzũnge nasye, Sammy? Ũtw'ĩo ũsu wa koti ũneĩ wa kavinda. Ĩkwani ende, okay, syĩtwa interim orders, okay, wa kavinda. Nũndũ ve mwĩao wĩtawa County Assemblies Powers and Privileges Act, ĩla nĩningae ũkũmũ nzama ya mbunge yĩtawa Powers and Privileges Committee, ĩla yasya, yenforcea mĩao ya mbunge. Wavĩtya, na that County Assemblies Powers and Privileges Act nĩninganae kĩla punishment ũningwe, kana kĩla kĩvungo ũningwe. Ũkwona, ĩkwĩthĩa nzama ĩsu nĩyathũkũmie, na ĩkwani yĩ kotinĩ, na yakwa ĩsu nĩ wakili. Ĩkwani ĩendee kotinĩ kĩneenewa. Okay. Nũkwona? Okay. Lakini ĩla mheshimiwa Sammy, ĩla nzama ĩsu yatwie, na mbunge ya approve, na yasya athi athũmũe vanini ĩkao 16 syathela asyoke mbunge na kwĩte wekeo. We ĩkwĩtha kwĩtha nĩ Mũkenya, na Mũkenya wele kũatĩĩa sheria syake. Ona nzama ĩsu nĩ ya mũhukumu naĩ athi kotinĩ. Na koti ĩna right ya kwasya ĩkwani ĩendee, tambe kũsyoka mbunge, koti ĩkwamũa. Koti nĩyo ĩkaamũa ĩ, akuthũwe nza kĩ-sheria, kana ti kĩ-sheria. Okay. So, yu thi na ikwĩtha nyie nĩ wakili, na iningete koti ndaya. Kĩla koti naisye, o ĩkwani ĩendee, nambe kũsyoka mbunge o vanini, before ĩkwani ĩtuwe. Nyie naninge koti ndaya, ngwĩtha nĩ wakili. Yu ũkethĩa, ndananie koti ndaya ĩ, kana ngũsukuma ngũa ndũkamũtũnge ĩ, ndwĩtha ngũvĩtya ĩ. Nĩw'o. O tondũ ũyu ngũsukuma ngũa nĩlewatia sheria, nĩ confirm atongoi aya mosie kĩvĩla ĩ. Ngwĩtha ngũvĩtya ĩ. So, okay, mbaitũ, ndina na mũndũ. Na ĩ nzama yatwie, Sammy Mũnyithya, mheshimiwa Kĩvũũ nĩ mũnyanya mũno. Na ona ĩyo twĩ nake namwĩa mheshimiwa, nyie kyakwa nĩ kũthũkũma ta speaker. Kĩnengo nde nũndũ. Ĩndĩ speaker no enforce mĩao ya mbunge, wĩse kwĩtha nĩ kwathũkũma. Ona nyie ndi ũndũ na mũndũ ta kĩnengo. Lakini pia ta speaker no nzũkũmaa wĩa wakwa. Ndokĩa kĩndũ, ndakwendekethya mũndũ, kwĩsa kwĩtha na agĩe kĩthitũ, nĩthũkũme wĩa ũsu. Aya, eka tũmine na motũmani twasiele atatũ vano. Honorable Speaker, ĩthĩwa speaker mũseo ta wa Makueni, please, wewe ni youth. Oh, kwa hivyo, nĩ kũsũvĩwa mbunge. Tell honorable MCAs wote, wengi ni youth, wafanye kazi vizuri, itakuwa very bad 2027 wakienda home. Ũnũnona Jamila wa wikĩlĩlye wasyokethya ĩngĩ. Jamila zone mbandamie mũno. Ndonya ũmwĩa, natũvoe, no tũkwata kw'oko. Na ndakatũvũe vate kĩtumi kĩseo. Asya, nini, aingĩ nĩ mayouth. Kwoou makwatane, wĩsethĩa nĩmekata, nĩmathũkũmaa. Nĩw'o, nĩw'o. Na ĩndĩ, ketha ĩ nzeko, kana ntheko aingĩ, kũthi mũsyĩ. Etha maiketha mathũkũmĩte. Wĩsĩ kwĩ andũ makwenda, wĩsĩ ivĩla itulika Erastus, nĩ ivĩla syĩthĩaa sya kũkitĩwa. Na kwĩ mũndũ e vala nza nĩwe evaa mabloggers. Voi andũ aa, tũvethĩe nduthi, ona mengĩ meinie kũningwa mbesa makua, mete nduthi isiendee. Nyie ndonya kwasya, Ngai ũla e thayũ, atũnengete vinya w'onthe. Twĩna, ithyĩ twĩ team united, apart from andũ anini mena ngusanĩsyo. Twĩna team united, twĩ tayari kũthũkũma andũ ma Kitui, siasa kando, tũatĩĩe mĩao, tũmathũkũme nĩ nĩsĩ, by the end of the day, Ngai nĩwe akethĩa judge. Kwĩ andũ maningwe wĩa kwĩthĩa judge, matonya kũjudge naĩ, lakini Ngai akatũjudge kũla watũthũkũmĩte. Asante. Aya, ũtũmani wa mũthya kabisa. Maũtũmani nĩ maingĩ. Ĩĩ mwa. Jamie, Eva Katheku, nĩkwatĩe ta wau. You are doing well, Mister Speaker. Asante. Let them talk and talk. We are behind you. Mũvea. Your work with Governor Malombe is recommendable. Yes. Kitui nĩ kya siasa nzei. From Jemima Katheku, former MCA aspirant, Moi Ward. Nĩ mũvea mũno Jemima, Ngai nakũathime. Yes. Nũndũ wa kĩu, na ngũmũkũlya ikwĩtha aumĩte Moi, akwate kw'oko Mheshimiwa Cornelius Kiteme, mathũkũma andũ ma Moi ĩvinda yĩno. Na ĩĩ nĩ siasa sya nzĩa. Ĩla ngengele ĩkakũnwa, tũkakũna siasa ome. So andũ, nyie ngwĩa andũ maitũ ma Kitui monthe, tũkwate ala atongoi me kĩvĩlanĩ oyu, matũthũkũme. Ngengele yakũnwa, tũkathi sokonĩ, twĩtye kula, ũla akalika alike, ũla akavalũka avalũke. Na maisha makwendeea. Aya. Kwĩtha maisha maendelea kwendeea. Nĩ kenda ngũnenge ndatĩka syaku sya mũthya. Nakwĩa maũtũmani ũmũnthĩ maingĩ. Ingũsũngĩa monthe. Lois, nengo ndatĩka ilĩ tũmine tafadhali. As a member of Wiper, did he reach out to Wiper leadership to inquire more about the differences and what's the solution, the way forward? Yo nakwa nĩsaa kũkũlya ya the way forward twĩmina, nũndũ Obed Kasoa nĩwakũlya, mũsũngĩe, na wĩsũngĩa kana nĩwa reach out to Wiper party leadership. Nĩ mũsũngĩe kwa kũmwĩa, nũndũ wa kũnenge kĩama kitũ ndaĩa, na katiba ka Wiper ndaĩa, kĩu ndikĩsũngĩa, kwĩsa kwĩthĩa ve nzĩa ila katiba ka Kenya, ka Wiper tũkaatĩĩa, ĩla kwĩna ngusanĩsyo. No tũendee kũatĩĩa nzĩa ĩsu. Nĩwasũngĩa kau. Nĩkyo tũkũnenga katiba ka Wiper ndaĩa, ĩkwĩthĩa nakwa nĩ mwana Wiper. Ĩĩ, nĩ kenda yu nĩngwenda ũneene way forward, wĩneene ndeto syaku sya mũthya. Na kwa ũtũmani wa mũthya, Elizabeth, Eliza Edward, ambĩa, "Morning, salimia Kinengo sana, ni jirani yangu, Omo, Mũsavanĩ." Veta wau? Ĩĩ, asante. Etwa ata ũsu? Eliza Edward. Oh, ĩĩ. Ndĩsĩ yu mũsyĩ etawa ata. Ĩĩ, ndĩsĩ mũsyĩ etawa ata, ĩĩ. Masyĩtwa ma ve sister wakwa etwa Elizabeth, no natewe. Oh, ũyũ jirani yaku. Ĩĩ, jirani. Ĩĩ, so, Kinengo, twĩmina. Nĩenda kwa ndatĩka ĩmwe. Ĩmwe, ndeto syaku sya mũthya kwa mbunge ya kaunti ya Kitui, kwa ũtongoi wa kaunti ya Kitui, na kwa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba yonthe kĩ jumla. Na wĩtũtavya the way forward, ĩtina wa maũndũ aa maendee onthe, wasya nĩ ngusanĩsyo sya kĩsiasa mbungeni ya kaunti ya Kitui. What is the way forward? Andũ ma Kitui meteele kyaũ? Ngusanĩsyo ii siendeea ũu ĩ, kana nĩ kyaũ kĩelete kwĩkwa nĩ kenda wĩsĩthya maũndũ aa nĩmathela, na ĩtwasonga na mbee ve na mũuo? Nĩ mũvea. Mbongela chipika ndatĩka ilĩ. Asante. Kya mbee, nĩ mũvea mũno Erastus na timu ya Mũtongoi TV kwa kũmbĩta kũ clear the air, kana kũweta ũkweli ũla wĩvo kwa mbunge ya Kitui, kwĩtha kusema ũkweli ningĩ. Ndeto ii syĩ kĩla vandũ vonthe. Na nyie ngwasya ta speaker wa mbunge ya Kitui, nagĩe kĩthitũ nĩtongoesye mbunge ya Kitui kwa nzĩa ya haki na ũw'o, na kũatĩĩa standing orders sya Kitui na katiba ka Kenya. Wĩa ũsu nĩũthũkũma vyũ. Vate maũndũ ma kũlikĩlwa nĩ siasa kana maũndũ angĩ, wĩa ũsu ngaũthũkũma na ngwĩ aheshimiwa makwa ma Kitui, ma MCA makwa. No mwĩsĩ nũndũ nĩmũnengee ndaĩa na nũndũ nĩmwendete. Nyie ngũmwakikishĩa kana ngendeea kũmũthũkũma ta mũtongoi wenyu. Ngwatĩĩa standing orders sitũ, ngwatĩĩa katiba kaitũ, na ngwatĩĩa ĩla ndaĩa nĩthĩaa namyo kwenyu, na ĩla ndaĩa mũningĩte, wĩse kũthi namũtetheesya kũthũkũma andũ aa maitũ ma Kitui. Nĩsĩ ithyĩ twĩ vaa mbunge ya Kitui twĩ na mawendi ma kũthũkũma andũ maitũ, na mawendi ma kũendeea na siasa sitũ. Tũendee na ũkwatana. Nyie ta Kinengo, ta speaker wa Kitui, ndavĩthĩ na ngwatano ya ma MCA monthe ma Kitui. Ona ethĩwa wookie na Wiper, na UDA, na NARC, na Jubilee, kya vata vyũ waĩe kĩthitũ ta MCA. Kĩama ikyo kyakwetie mbunge, ningei syama syenyu ndaĩa, aheshimiwa makwa ma Kitui, ningei syama syenyu ndaĩa, lakini pia mwoka mbunge, ningei mbunge ndaĩa. Vaa mbunge tũatĩĩaa katiba ka mbunge, tũatĩĩaa katiba ka kĩama. Twakuthũka vaa nza, tũatĩĩe katiba ka kĩama. Na nyie ngwasya, standing orders sya Kitui ngendeea kũsyũkitĩa na kwasya si protectiwe. Na ngwasya, ũthũkũmi witũ na ngavana witũ Doctor Julius Makau Malombe, so far, kwa ũyu, wĩ sawa vyũ. Ngavana nĩ mũvei kwĩsa kwĩthĩa twĩkaa consultation ya vakuvĩ kwa vakuvĩ naku. Na tũũkwata kw'oko vyũ, tũthũkũme naku kwa niaba ya andũ aa maitũ ma Kitui. Na ngwasya andũ maitũ ma Kitui mbaitũ, tũpunguze siasa. Tũpunguze siasa. Tũekei tũthũkũme. Ũkwa, ũtongoi umaa kwa Ngai, aũme na aka. Tũningei atongoi aa me kĩvĩlanĩ kwoou ndaĩa matũthũkũme. Ona ethĩwa nũkwona MCA, ũkwa kusema kweli, andũ anini mavũthasw'a. Ũkwona Kinengo nĩ mũnini, ũmũvũthya, MCA waku nĩ mũnini, ũmũvũthya, tũningei o ndaĩa mbaitũ. Mwatũninge ndaĩa nĩ Ngai mwaninge ndaĩa. Na ngwasya Ũkamba kwa jumla. Anda ĩla kĩkundi kĩtawa SEKEB, na ngavana witũ nĩwe chairman wa SEKEB organization ĩsu. Ngwasya twakwatana ithyonthe, ta Ũkamba wonthe, tũkathi mbee vaasa mũno. Na ngwasya nyie kĩla kĩngĩ Erastus kwa kĩama kya Wiper. Nyie ningĩte kĩama kya Wiper ndaĩa mũno. Mũno, kwĩtha kĩama kĩĩ nĩkĩũkitĩe na kwĩ andũ angĩ manokie oyu, manzĩa kwa nĩmo mendete kĩama kũniliko. Ve mũndũ akandelemya, ngũkitĩa kĩama kya Wiper, ta Kinengo yu, numĩte ũsipika kando. So, mbaitũ, followers ma Wiper, tũneenei ũkweli, twake kĩama. No amwe makwĩyĩta followers, ala supporters, no makwenda kwete nduuthĩ kĩamanĩ, because mwende division mbunge ya ma MCA ma kĩama kya Wiper, ona kũla nza, ve division. Mũnene witũ, endee kũngamĩa bipartisan talks. Nĩ aibu mũno. Ũkwĩsa kwĩthĩa atongoi ala me vaa nthĩ, mamũkana kwĩkĩa mũnene aibu. Na ngwasya, very soon, na nga request majority leader na whip wake, mete meeting ya ma MCA monthe ma Wiper, ona ma mbee, na nĩthĩe vo ngethĩa vo, twĩkale nthĩ, tũneenee maũndũ ma kĩama, mũnene aningwe ndaĩa, kwĩsa kwĩthĩa twanzĩa kũvũthya mũnene witũ, ĩthĩa tũkosa mũno, na kwĩsa kwĩthĩa walea kũninge anene maku ndaĩa, pia onaku nũkwĩninga ndaĩa. So mbaitũ, asyaĩĩsya maitũ, saa ingĩ mwethukĩĩsya ngewa sya ũvũngũ, ekanai nasyo, mwatĩĩe sya ũkweli, na mũkwendeea kũtũvoya, wĩse kwĩthĩwa twamũthũkũma nesa. Alright. So Erastus nĩ mũvea mũno, na Ngai amũathime, mwĩthĩe na mũthenya mũseo. Na teo no wavĩtũkya ndatĩka, wavĩtũkya ndatĩka. Pole mwa. Na ĩndĩ director wa Mweke nĩwatwekea. Asante. Nũndũ wetawa Mweke. Nĩwatwekea. Tiwe. Mweke nĩ mũvea mũno, Ngai akũathime. Na ũkethya anene maku, ũmĩa mwende, ũmwende. Asante. Ti mũvea mũno, Speaker Kinengo. Asante, asante. Ndiye wani ũkethile mũndũ wĩtawa Simon Kyalo David. Ah, ũsu mũnyanyawa. Salimia huyo muungwana. Ĩnaketheka. Asante. He's my brother. Mwanya ũngĩ wavingũka twĩka endeesya ũneenania. Yes. Twĩ mwende ũseo mbungeni ya kaunti ya Kitui. Na ĩndĩ twĩenda mũuo. Twĩ wĩkwatyo witũ kana maũndũ maendee nesa. Ũndũ maĩlĩte kwĩtha maendee nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na mbunge ila ingĩ syonthe vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba. Kũu ndũngethesye mũno. Thank you. Mambosi maku ma Kitui. Asante. Nĩmakethie mũno, ngethi ĩsu nĩkũvika. Ngethesye mheshimiwa mambosi makwa, Makatũla, Katonyi, asu onthe, monthe nĩ andũ makwa. Ona Nzavu, mheshimiwa waku. Nzavu, ngethesye mheshimiwa Nzavu mũno. Ũsu nĩwe MCA wakwa. Na ngethesya MCA wa Kĩthumula kwa Mũtonga. Maluki, Paul Maluki. Onthe nĩ na Mulandi, makwa. Ona ngavana nakwa nake ngũmũkethya. Kabisa. Ngũkethya we. Ona party leader. Na party leader ngũkethya we. Na ĩndĩ bwana mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nĩ mũvea nũndũ wa ũtambany'a naitũ. Kũu ketha nĩwatũma ũtũmani na ndinawona kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, pole sana, nũndekea tũkasoma yĩla ĩngĩ twekĩwa yĩ. Kwa oyu twĩvika vau, nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twethĩwa nake speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Kevin Kinengo Katisya, na ũla nĩ wakili. Na ĩndĩ twaneenanĩsya maũndũ ma mbunge ya kaunti ya Kitui, na vau nĩvo tũvika mũthya, twĩthĩane ĩla ĩngĩ twekĩwa yĩ. Kwa oyu tiwa nesa, na ndikwendea mũthenya wa kwaĩla. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.